Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cék, keén asó hoó de? Allah sali more gom rakí, Allah sali onnorí gom rakí buli acá gorí. Ekkán hotá fusíllam de ze, ziín niki maincé mosjidor mazé Kuran ókkol eri, Kuran ókkol di foribálla, ziyóre musolli ókkol nomaz foitté foribálla. Te Kuran Córif beci zagói, 10 kursi, 40 zagói, tohón hók beggún hon Kuran Córif no fore, ekzon duizon fore de tai zagói. Te héndilla Kuran Córif indi húffaz ókkole yad goríbálla góror mazé Kuran Córif ande de ki ani faribo de. Ene Kuran Córif mosjidor mazé maincé dewa, Kuran Córif foribálla indi góror mazé liyai de ki foribálla yad goríbálla ariya. Háfes maincé óile, am maincé óile. Te héndilla Kuran Córif mosjidor sisi, mosjidottu Kuran Córif ani faribo ne? Engán zainto sai de, diye de indi mosjidor mazé maincé fori faribálla. Te ibá górot ani faribo ne, engán zainto sai de. Hono mosjidor mazé Kuran Córif bec ói giyé óile, ede lage de 20, 25 ede ói giyé óile céc ói dorgua. Tóile e mosjidottu hono háfes fuainde, hono am maincé górot aniyóre foron nái, yián ki córiyote jaiz gorar de náki no? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir ói, aqulu wa billahi tawfiq. Añár báiyor sualor juab óilde, mosjidor mazé zodún Kuran Córif óibo, lage de 20 ede 50, 60 foijjonto ói giyé de en óileyo, hono háfes sábe, hono am maincé górot nizaiyóre foron nái, yián jaiz nái. Kiyólla buli hoilé, zibáye wokf goijjé, íbaye mosjidor mazé am maincé foribálla wokf goijjé. Mani ki górot nizaiyóre foribálla, háfes sábe ók, am maincé ók, endilla íbaye e córot loiyóre mosjidor mazé wokf goijjé de no. E hotálla buli hono ki nizai forer de óile yián íballa ferot diya foribo, íbattu Allar hañsé toba gora foribo. Zene íbaye gorí felaiyé de jinis yián, oboido goijjé de yián, córiyotor ultha goijjé de hísabe, yián íbattu buzá faiye fán. Ar asé ze mosjidor mazé nile bec ódde óileyo, tóile mosjidor komiti otóba oinno oinno endilla ziín niki imam sáb asé, itará só miliyóre, yar fore tará zodi faisala lodde óile oinno ekkán mosjidolla buli, ede Kuran Córif nái, ede foribar manúic beci, ede maincóttu endilla faite hosto, hé, zodi ódde óile, tóile ede nola de hontu kessú loiyóre oinno mosjidor mazé doonnan, yián córiyotor mazé jaiz gora diyé de eno asé. Bolke bazu ki hoó de ki ze mosjid diye, mosjidor mazé táiye foribo kiyólla, wakef zibá asé, wokf gorí íbaye mosjidolla diyé de hotálla buli. Kintu rajeh koul óilde, mutabik koul óilde ki, zodi mosjid komitiye zodi munaseb buzé de óile, imam sábe munaseb buzé de óile, tóile ettór mazé íbaye imam sábe otóba mosjid komitiye loiyóre oinno mosjidor mazé e basa asé de, hontu doonnanor mazé hono haroj no óibo. Uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab asé buli acá gorí. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Beci manúic ókkol sóorit golér, eskul forar, ér bútore ziín niki, mani Tui yá hoitó zadde tuáñra tosbí loi goillé íba hoóde bedat, íba híndun no sor. Tuñí ólogon, ólogon afzol beci. Ustade, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá ustade ekkán sual loi házir óiye, jazahullahu taala khaira, te sualor hulasa óiye de. Yá ehón decór mazé ekkán córa solér, tosbí sára loi tosbí gorón. Yián bas kiyá bedat hoór, yián sóhi né? Añí onorar muúntu añár ustador sualor juab loi házir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé mutaaddid kutubus sunnar mazé nozor hárai sailam, ar beca beci ulama ókkolor akwalor mikká sailam. Sai baade tosbí sára loiyóre tosbí gorónor mazé honó ki nái, haroj nái, la bas. Direct ekkuare zetará bedat hoór, eddur hora gorí hoón yián munaseb no. Kiyá? Tosbí sára loiyóre tosbí gorón, yiánor kissú hadaf asé. Ar sahabiyat ókkole tosbí sára yiáno dana tuna loiyóre, cílor dara tilor dara loiyóre tosbí goijjé de, endilla sabit asé. Kiyólla tosbí sára Nobi sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé no accíl. Gura gura fattór loi, sóiyor dana loi, félur dana loi, endilla gorí tosbí goijjé de sahabiya ar salaf ókkole endilla sabit asé. Kiyal goijjó né hotá? Toi fuqaha keram ókkole hoódde ki kintu áte tosbí gorón, yián óilde ki afdal wa aula. Honikka zodi tosbí loi goilleyó hono haraj nái. Kintu tosbí loiyóre, tosbí sára loiyóre, tosbí sára, tosbí loiyóre tosbí gorónor mazé Yían óilde ki adot lla buli goródde, hoó, mani masalan hobar fañs bar, 10 bar, yían foórai zagói. Etolla buli tosbí sára estemal goródde. Zodi tosbí sára loiyóre tosbí gorón yían zodi ebadot buijjé de óile, sóto mazé bedat ói zaibói. Tosbí sára loiyóre tosbí gorón nan yían mazé sóab buli buijjé de óile, bedat ói zaibói. Kiyólla yían ekkán hadaf, moksud, añáttu muayyan táa foribó de. Ó, añáttu tosbí foórai zagói de, alhamdulillah hobar hoiyí, subhanallah hobar hoiyí, Allahu akbar hobar hoiyí. Etolla yían ekkán, yáni, adotor ehsa goríbolla, ehsa iya goríbolla, tosbí sára estemal gorón, yían mazé hono haroj nái, moksud yían táa foribó. Kintu ere baz ahale eleme bedat hoónor hoikkán wajá asé. Er bútore, masalan, baz kiya golar mazé tosbí lotkai raké. Maincé baáttu dekíle, óto beci buzurgo manúic, tosbí tahlil fori fori táke hámica, ba kaida ebadot goré, tosbí fore, golar tabis dekíya lotkai raké. Tosbí sára baz zagar mazé, bíça dóñr sáfi gorí bañdíyore. Yíanor duara baáror maincé ibá ebadot guzar manúic, en hoónor duara ekkán riyakari no óiye na, suma o riya no óiye. Yían córiyotor mazé mana. Endilla zodi ódde óile, ín bedat en hoódde. Kintu tosbí sára istikdam gorónor niyot fokot táa foribó de ki, yáni adotor dase ki goríbolla, ehsa goríbolla. Yían bade zodi oinno niyot táke de óile, yían mane masalan, yían mane sóab asé, tosbí sára gorónor mazé, ba yáto golar mazé lotkai raké, en ten zodi honikka zodi sóab buijjé de óile, bedator mazé cámil ói zaibói. Lehada kúlasa juwab. Ónloiyóre tosbí gorónor mazé, tosbí ókkolor ziín maáni ókkol asé, alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar, subhanallah, bihamdi, subhanallahil azim, iínor mazé, maánor mazé todobbur gorá za, fukaha keramore hoódde. Yó bil aks, honikka zodi tosbí sára tosbí goródde óile, den dekí ban dekí saá za, ar tosbí foredde kemke eltefat gorá no za, maánar mikká gour gorá no za, ehtemam no táke, ehlas no táke. Lehada, ónle dase tosbí gorón nan, yían dase afdol aula, hatta ki Rosul sallallahu alaihi wasallame sahaba keramore talimat diyé. Kiyál goijjó né hotá? Añáte ki goríbolla, tosbí goríbolla buli óre. Yíanor mazé hono haraj nái. Ó amma honikka zodi endilla adot ehsa goríbar niyote zodi honikka tosbí sára estemal goilleyó, yíanor mazé hono haraj nái, kintu bedator mazé cámil no óibo. Eddur bedator mazé zaiyóre hora gorí hoón yían munaseb no, yían niki, yáni muhakkik ulama ókkolor raje koul mote. Acá gorí eddur foijjonto onora sóre zok. Yó tarfor din ruza dóri fare né, náki no fare, náki ayyamut tashrik tin din dóri no fare? Yían to ekkán zainto mone hoódde. Yá, añáttu cán nái. Din oi din mazé dóri no fare. 5 din óiye bosóror mazé 5 din. Yían hondin hondin? Ar báiyor sualor juwab. E mosala yíanor mazé ayyame tashrik, Zilhijjar, Yawmun Nahar, Kurbanor din hoói dile añára Rohingya hotár mazé Kurbanor din. Yawmul Adha, Yawmun Nahar. Ei dinor baade ar tin din, 11 tarík, 12 tarík, 13 tarík, iínore ayyame tashrik buli hoó. Ei iínor mazé, yáni Jamratul Sugra wal Usta wal Kubra, tinnó jamrator mazé háji ókkole dola mare, zetará mustajirin asé, itará 12 tarík belgóribar age age mariyóre Minattú neri zagói, ar zetará mutaakhirin asé, itará 13 tarík foijjonto dola mariyóre itará tái zagói. Kuran Corifor mazé Allah subhanahu wa taala formar, واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه. Tóile wadeh jiddan, mutaaddid nususor duara ayyame tashrik 13 tarikor, 13 tarik foijjonto, yáni Kurbanor din óite loi Yawmun Nahar, Yawmul Adha, 11 tarik, 12 tarik, 13 tarik, iín óilde ayyame tashrik. Nususor duara sabit ayyame tashrik, iínor mazé ruza rakón nan mana. Illa zetará háji ókkol mutamatte al qaren, hajje mutamatte goijjé de, tamattu goijjé de, hajje qiran goijjé de, itarar uore ze hadi wajib, e hadi ibar zodi istita'a no táke, iba zodi zobe goríbolla tiya foicá sombole no tákile, itaralla buli óre 10 ruza rakón, yían dase ki córiyotor torfottún mocru. فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة. Ayat ibar uore istidlal goríyore 10 ruza zetará hadi di no fare, hajje tamattu, hajje qiran wala, itaralla buli 10 ruza, tinnó hajjor mazé ar áttuwa nete gorór mazé louriyóre zaibo, yá dóribo deri. Ine lagatar dóranor zorurot no. Mani, mutafarrik hísabe dóri faribo, aijja uggúa, aijja háttu tar uggúa endilla endilla, hono osubida nai. Lagatar dóranor zorurot no. Górot zai baade, aram taram ói baade. Áttuwa. Ar tinnó asé ere. Tóile fukaha keram ókkole hoódde zetará háji, ziba mutamatte udda qarenor ziba hadi wajib iba zodi di no faille, ei ayyame tashrikor mazé itaralla ruksot. Ó ammar honikalla ruksot no. Tóile onottu dolil asé nar? نعم. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الفطر والنحر. Ibá muttafaq aláihi hádis, Buhári Córif mazé 1992, endilla Muslim Córif mazé 827. Yáni dunú idor mazé ruza rakón, yián mana tamam ahle ilm ittefak yián mazé. Tayyib. Endilla ayyame tacríkor mazé yó 11 tarík, 12 tarík, 13 tarík, inor mazé ruza mana. Hoddé yar dolil asé né? Naam. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله، وذكر لله. أيام أكل وشرب وذكر لله. رواه مسلم. 1141 nombor hádis. Hádis córif ibár mazé wadeh, ayyamut tashrik, háfiyar din. Ín de ruza rakíbar din no, motolob yián eri, ar zikir gorónor din. Din niki ayat foijjí, "واذكروا الله في أيام معدودات، واذكروا الله", hoddé Allar zikir goró, "في أيام معدودات" mani e ayyamut tashrik. Mufassirin ókkol bekkún ettefak, ayyam ma'dud mani ayyamut tashrik. "فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر". Tóile Allar zikir goríbolla buli Allar mazé ayat ibár mazé Allah ira hoiyé. Tayyib. Endilla Abu Dawud Córif uggwá hádis, 2718 nombor hádis. عن أبي مرة مولى أم هاني أنه دخل مع عبد الله بن عمرو على أبيه عمرو بن العاص فقرب إليهما طعاما فقال: كل. فقال: إني صائم. فقال عمرو: كل، كل، فهذه الأيام التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بإفطارها وينهانا عن صيامها. قال الإمام مالك: وهي أيام التشريق. وصححه الألباني في صحيح أبي داود. Wadeh hádis? Murra, ibá óilde Ummu Hanir gulam. Abi Murra, Abi Murra. Ibá Ummu Hani rodiyallahu taala anhur kiri gulam. Ibá ar uggwá Abdullah ibni Amr ibni As. Amr ibni Asor fua Abdullah ar Abu Murra, ítara duní zon ayyame tashriqor mazé, yani Ide Kurbani Idor din ókkolor mazé riya mehman óiye Amr ibni Asor góror mazé. Tar baade ítara zette giyé, bafe dase fuare ar dase Ummu Murra, Abu Murra afwan. Ítara dase kissú hána diye dóro. Kurbani turbani goijjé to hána diye dóri. Hoódde ki hoó. Te Abdullah hoódde ki añára ruza rakí. Ruza zette rakí hoiyé, te Amr hoódde ki, bafe hoódde ki hoó. Kiyólla din inor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam añárare ruza no rakíbolla mana goijjé. Yani iftar goríbolla hoiyé, ar ruza no rakíbolla mana goijjé. Hozrot Malik ibn Anas, Hozrot Malik rodiyallahu taala anhu, tai hoódde ki, yani din in óilde ki ayyame tashrik, Nasiruddin Albani hádis ibá tosih goijjé. Tayyib, ehón ki nukta neerer, ó ayat zibá fora giyé, honna, yani, "فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج". E ayat ibár uore istidlal gorí zetará háji ókkol asé, ítaralla buli na ruza rakán nan jayez, kiyólla tinná ruza hájor mazé rakíbolla hoiyé, zetará mutamatte qarene hádis ibá wajib óiye, íbar hono zodi istitaat zodi no táke de óile, íba kurbani íba goríbolla zodi ítarattu sombol no tákile, ítara háji ókkolalla buli na ayyame tashriqor mazé ruza rakán nan jayez, ayat ibár uore istidlal gorí, wa amma gaire háji zetará asé, ei ítaralla buli hono halotor mazé ei tin din ruza rakán nan jayez nai. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. Hotá mochúr de bi. Hás gorí, ibáre zodi añára yuri hájot fura gorí di faille 10 bosór etekaf boicce de edún suwab. Hén hoiyóre uggwá hotá mochúr de bi. Hás gorí, mole kuri tumi nize endilla hádis boyan goijjé de. Hén hoddúr sóiyi Kuran hádisot. Há, buzíbolla saidde de, acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum. Quran o sami'in, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar hulasa óiye de. Honikiya ar uggwá báiyor hájot fura goríbolla buli ikká salafira goijjé de óile, kodom raikké de óile, hoódde 10 bosór etekaf boicce de edún suwab. Hén hoódde hotá asé ki nai? Añí onorar muúntu ar báiyor sualor juwab. Te masala yiánor mazé ek bái arek báiyor hájot fura gorón, hotábattar maiddome, tiañ foicár maiddome, ene jasadi, jismi modot, badani modot gorónor etebare, hár etebare ek bái arek báiyor hájot fura gorón, modot gorón, yiánor mazé beca beci suwab óibo. Suwabor hono címa zara. Yiánor mutallaka hoggwá hádis córif añí onorar muúntu aniyum, ziyánor dara añárar masala yián beci foriskar ói zaibói. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تبارك وتعالى: يا ابن آدم، أنفق أنفق عليك. Muttafaq alaih hádis, Buhári Córifor mazé 4707 nombor, Muslim Córifor mazé 993 nombor hádis. Hádis sahih, hádis maqbul, hádis maqbul nai. Hádis kudusi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, Allah subhanahu wa ta'ala formadde, يا ابن آدم, ó boni Adom, أنفق, hono banda zodi hájot mone óiye de óile, íballa tuñí keén goró, hóssa goró, أنفق عليك, tuáñrare yiánor bodola diya zaibo, tuáñrar uore hóssa gora zaibo. Tuñí tiañ uggwá dan goijjó, musaada goijjó, modot goijjó, hotábattar inti, jisimor inti, bodonor inti, tarfore tiañ foicár inti, hár etebare tuáñrar uore hóssa gora zaibo. Hádise kudusi, subhanallah. Dusra uggwá hádis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا، نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Ibá Muslim Córif or hádis, 2601. Hádis córif or mazé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, honikiyá zodi hono muminor toklifot baijjé, hono hostot baijjé, íbare zodi hone ki goródde óile, ei toklif yiánore zodi asan gorí dódde óile, man naffasa mani asan gorí don, hóc gorí don. Allah subhanahu wa taala kiyamotor din banda íbar hájotore ki gorí dibo? Fura gorí dibo. Subhanallah. ومن يسر على معسر. Hono hájotmon, hono fokir, gorib, muhtaj, tuñí zodi asan gorí diyo de óile, duniyar maze Allah subhanahu wa taala duniya ahérat, duniyar maze asé íbare ki gorí dibo? Asan gorí dibo. Yá to tuñí duniyar maze asan goijjó de na, Allah ye duniyat ahérator maze yó tuáñre asan gorí dibo. ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. Honikka zodi ek musolman arek musolmanor aibore cúbaiye, Allah ye duniya ahérator maze íbar aibore cúbaibo. والله في عون العبد. Bandaye zodi ar uggwá bandar modotor maze zodi kucíc gore de óile, mehénnot gore de óile, Allah subhanahu wa taala ei bái íbar modotor maze Allah tákibo, ze hono ekkán hájot Allah ye fura gorí dibo. Íba Muslim Corifor hádis, hádis sóhi, hádis hono kismor gobar nai. Eddúr zani baade ek mumin arek muminore, ek musolman arek musolmanore hájot fura gorí don, ar etebare beca beci sowab, beca beci ajar. Te añár bái zainto sádde endilla ekkán hotá mochúr. Hatta ki ulama ókkol mugottú de fúinni, jamaate tobligor hotá bad di félo. Honnán, ek bái arek báiyor hájot fura goríbolla zodi ikká háitte dóre, 10 bosór etekaf foijjé de din sowab, yián sóhi né? Endilla uggwá hádis córif añárar somazor maze, añárar gucír maze, añárar Rosul sallallahu alaihi wasallamor, yani, hás gorí borra sogiror maze endilla uggwá hádis mochúr. Ze hádis córif naki, من مشى في حاجة أخيه كان خيرا له من اعتكاف 10 سنين، ومن اعتكف يوما ابتغاء وجه الله جعل الله بينه وبين النار ثلاثة خنادق، كل خندق أبعد أو أبعد مما بين الخافقين. Hádis córifor hono asól nai. Íba hádisor hono gujja, yani gujja, cíyor hára. Hádisor cíyor nai, gujja nai, asól nai, hákikot nai. Íba hádis loi hono kismor taalluk no raké. Hádis córifor maána óilde, e añár bái ziyán sual goijjé, hono bái zodi arek báiyor hájot fura goríbolla ikká giyé de óile, e ham yián 10 bosór etekaf foijjé de yíanor sowab. Ar honikka zodi etekaf foijjé de óile Allar waste, hod Allah ye íba ódde íbar dormiyanor maze, yani jahannamor, íba ódde jahannamor dormiyanor maze salasa khanadiq duri gorí félaibo. Salasa khanadiq, yián asman zominor maze zendilla asé forok, yíanttún aró beci asé jahannamor ódde asé, íbar dormiyanor maze giyé de óile dur ói zaibo, jahannamor ódde dur ói zaibo. Ekta hotá. Honikka zodi etekaf foijjé de óile ói zaibo. E ebarot iín hádis buli hoiyóre asá hosot nai. Iín golot mochúr, yián hoçé háfes farar maze faiyé, hon kitabot leikké, hone hoór, hono asól nai cíz yiánor maze. Allah taala añára hás gorí ulama hazrat, onora bela tahkik, hono háfes maze, hono kitabor maze, hono boir maze cíz iín faile, tahkik sára hotá iín koumore no hoiba. Tahkik gorí saiba, hádis íba sóhi né gair sóhi. Muhaddisin ókkole hoódde ki, hádis íbar hono asól nai. Íba batil hádis, munkar hádis, moudu hádis. Cíya ókkole banaiyé de. Etolla buli ere, endilla noiya hotá hodin, dinor maze barai ere onora no hoiyó. Acá gorí eddur foijjonto añár bái sualor juwab, hotá Allah. Bero hotá, oi ainam di, cári din, endilla sila zai, duniya toboligot. Toboligot zaibolla mani ere, ami sab ókkole nam lo, onno onno zaiba no zaiba. Mone goró añí aijja cukkurbare zaiyum, oi ainam di, aro maincé bái ende, beci bái ende nam ókkol di. Toi nam di bade toboligot zaibolla mani kiba, mani toboligot zai no fare, mori giyói. Mani kiba cóhid óibo. Ar zai faijje, ere toboligot zai faijje, ere moijje, iba yó cóhid óibo. Yián hoiyóre hotá ekkán, ebbe mochúr hotá, ami sab ókkole hoóde ze yián. Yián sóhi né naki no sóhi, hádisot Kuranot. Ar buzíbolla saidde ze yián. Acá. Ar báiyor sualor juwab, e masala yiánor maze muttafaq alaih hádis. Yani, Cékhaine hádis ibare rewayat goijje, Imam Bukhari rahmatullah alaih, Imam Muslim rahmatullah alaih. الشهداء خمسة: المطعون والمبطون والغريق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله. Cóhidor dui bák, cóhide hakiki, cóhide hukmi. Cóhide hakiki hoóde, ziba Allar rastar maze i'la'i kalimatullah, Islamore bulon goríbolla, Islam kaim goríbolla, Kuran hádisor ahkam jari goríbolla, ducmonor mukabela goijje honikiya, jan mal loiyóre, lorair moidanor maze zodi cóhid óiye de óile, ibare cóhide hakiki buli hoó. Ar ekka sair kisim, uno óilde cóhide hukmi, zinda naki mat'un, mat'un hoóde obabi aram. Obabi aram óiyore zodi honikiya moijje de óile, ibare cóhide hukmi hoó. Endilla mabtun, mabtun hoóde fet biyarimma, gala bani loiyóre, eshal loiyóre honikiya zodi moijje de óile, ibare cóhide hukmir maze camil óibo. Wal gariq, fanir maze dufi zodi moijje de óile, wa sahibul hadam, sahibul hadam maze biman accident ói, garit accident ói, gasottu fori, far uttun gujjai fori, endilla tendilla zin asé, yani uttun gór báñgi foijje dóro, busalor maze, in beki cóhide hukmir maze camil. Tóile sahibul hadamor maze camil. Ei sair kisim, in óilde cóhide hukmi. Yar bade ar hono cóhid no. Toi uggwá fua tolobe elom olla buli ore ekkán bála ham goríbolla niyot goijje dóro. Hádis córif maze asé, ze hono ekkán bála ham goríbolla niyot goijje, ham yián no gore, Allah taala niyot goijje de niyotor bodoulote ibare sis yiánor bála ajar dibo, sowab dibo. Zenne naki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "Innamal a'malu binniyat." Tuñí niyot goijjó bála hamor, Allah ye, yani ham yián goríbolla buli, fura goríbolla tuáñr toufik no, yián sowab dibolla. Endilla ekkán uggwá maincé burai goríbolla, suri goríbolla, ba yáto hono ekkán burai goríbolla niyot goijjé, Folanar maijjum, folanar suri goijjum, en goijjum, ekkán hóraf ham niyot goijjé de yián. Zetún foijjonto ham yián no gore, etún foijjonto guná no lekíbo, ibar namai amar mazé. Eddur hádis córif mazé asé. Kéyal goijjó né? Tóile murubbi ókkol, uggwá talebe elóm fonná foitto giyé. Ziyántu fonná foitto giyé, talebe elóm lagiyé, yián tuli di doriyar mazé foijjonto bela dua gore. Subhanallah. Hatta al-hitan óiye. Te zedún januar asé, kulor mazé januar ókkol foijjonto, gas gusara foijjonto ibar, dase, doriyar mazé foijjonto ibar la, yani dua gore. Talebe elóm lagiyé de manúic bela. Eddur foijjonto asé. Wa amma cóhid óibo hoddé hotá yián hoçé bái hono. Yián hono asól nai. Tatabbut talac gorí sailam de, yián hono kisime sóhi rowayat fa no zar. Yián hottú hoór, hoçé lekíye, yián ki sóhi, gaire sóhi, Allahu a'lam. Etolla, acá gorí añára ulama hazrat ókkol, hás gorí onora zedún jamaate tabligor mazé zor, amir sáb ókkol, onora yián masdar tuwaiba, sóhi ne gaire sóhi tuwaiba. Hoçé hoiyé, yián sóhi ne gaire sóhi. Ar fadail amal mazé beca beci hádis ókkol zaif asé. Ar kissá ókkol wahami asé. Saiyo, hín zodi, one zodi yián misá hotá dóri, e surotor mazé, ze, ziba ye misá hotá lekí, wahamiya, iba de guná faibo, faibo. One zodi, yani, sóhi hotá, yián dase sóhi no, ya, en hoiyé hono kitab onora hoiyé dóro. Yián zodi one amol no gorí, tajawuzi goijjó dóri, ziba ye golot lekí, ibar fúañti tui taawun goijjó, hotá buzá zaibo. Allah subhanahu wa taala Kuran córif mazé formar, "تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Fadail amal mazé zaif hádis, wahami kissá ekkán lekí dóro. Onor hañsé, yiánor hóbor aiccé de ki, ó, yián golot. Yar baade one tahkik no gorí, sóhi ne gaire sóhi. Tar baade zodi one hóddormi goródde óile, tajawuzi goródde óile, karon u yar agottú musannafe ze ebarat kissá wahamiya lekíye, yián gorí yián lekí baade ze guná far, one yián mazé taawun goródde, modot goródde hotá buzá zaibo. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Al-iyadhu billah ya ikhwan. Endilla ze hono hotá hoite, yiánor asól lagibo, yiánor masdar lagibo, yián sóhi de yiánor dolil lagibo. Añára tatabbut talac gorí sailam de, uggwá manúic tabligor jamaator mazé niyot goijjé zaibolla, iba zodi zai no failleyo, otóba ere giyé de óileyo, manúic iba zodi mara giyé de óile cóhid. Yián hontú hoór hotá. Umumi hádis asé, lekin jamaate tabligor lla buli hás hono hádis nai, hono nas nai. Etolla barai hono hotá no hoiba. Kuran córif mazé Allah subhanahu wa taala formar, "يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم." Dinor mazé gulu no goribolla mana gorer. Islam hoó de iba بين الإفراط والتفريط. الإسلام هو الاعتدال بين الإفراط والتفريط. Islam hoó de iba borabor, iba ye, الدين يسر ولا عسر. Añára inore tani, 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 sunga sun, manage gorí hotá hoir, ar hodin eri di feler. Allah fana, Allah hefazot gorouk añára bekkúnore. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wade. Cék Talai no fari, illa kan hoó diya. Cék Talai mani. Mokoliyo, مجلس الأعلى لعلماء أركان جميع معزز ممبران وسامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tu añár uggwá báiye cúnijja sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiye sual kúlasa óilde, mosjidor mazé mehrabor doin saidottu, uttor saidottu kirki ókkol asé, foccím mikká. Tóile bout alem ulama ókkole yó, foccím saidor ziín kirki asé, iínottú sep ókkol fela de dahá za. Ab coran hukum ki? Ziín mosjidor kirki asé, iínottú foccím mikká sep felon nan ki jaiz asé naki jaiz nái naki ar ki hukum? Añár báiyor sualor juwabor kúlasa óilde, foccím mikká sep felon nan mana hás gorí yóre mosjidor mazé ódde óile, ar omancólla yó zibáye niki nomás fore, mosjidor mazé nomás foille forouk otóba oinno honó zagar mazé nomás foille forouk, íballa buli kebela mukí óiyoré sep felon nan yián coran mana. Kintu alem ókkolor rajeh koul óilde ki, kebelar uzu sep felon nan am halotor mazé yián no felai tákon nan yián óilde afzol. Tóile afzol óilde ki, kebelar uzu am halotor mazé sep no felon nan yián óilde afzol. Kintu bilkúl mana óilde ki, tuñí mosjidor mazé ódde óile otóba nomás foredde manúic zibá niki mosjidor mazé nomás foille forouk, oinno honó zagar mazé nomás foille forouk, íballa buli kebelar uzu sep felon nan yián mana bilkúl. Tóile ebar mosjidor mazé ódde óile kebelar uzu sep felon nan mana de yiánor uore hádis óilde, zibáre niki Imam Buhári aláihir rahmah rewayat goijjé, 416 nombor hádis hísabe Hozrot Abu Hurairah anhu, Hozrot Abu Hurairah anhu formadde, إذا قام أحدكم، Hozrot Abu Hurairah anhu Rosul Islam rewayat goijjé de ki Rosul Islam formadde, إذا قام أحدكم إلى الصلاة فلا يبصق أمامه فإنما يناجي الله ما دام في مصلاه، ولا عن يمينه فإن عن يمينه ملكا، وليبصق عن يساره أو تحت قدمه فيدفنها. Rosul Islam formadde ki, ze honó kiyé tuáñrar bútottu nomás folla tíaiyó de óile, íbaye muúmikká sep no felaibo. Kiyólla, hóde Allah subhanahu wa taala loi yóre uggwá, zotón foijjonto nomazor obostár mazé asé uggwá hotá hoó de endilla. Ar íba dendá hottú sep no felaibo, kiyólla íba dendá hottú foricta táke. Hóde uggwá banda hé sep felaibo, otóba théngor nise gorí yóre, duni théngor mazháne zaga táke de óile, héçe uggwá sep felaibo, tóile yar fore uggwá ye sep inore dofon gorí felaibo. Ze zaga dofon goríbar suzuk asé, héçe dofon gorí felaibo. Aró hádisor dara sobut de ki, musolli ókkolore toklif no onnan mana de yián. Tóile e hádis inottu alem ókkole estemal goijjé de ki, mosjidor mazé kebelar uzu óiyoré sep felon nan yián mana, musolli no de maincólla foijjonto. Zeén musollilla mana, nomás foredde halotor mazé, illa gair musollilla yó, yó uggwá nomás no foille yó kebelar uzu sep felon nan mana. Hozrot Háfiz Ibne Hájar Askalani rahmah Fathul Barir 1 nombor jildor 512 nombor indar fistar mazé formadde ki, hóde zotún foijjonto íba íbar zai nomazor mazé táibo, nomazor obostár mazé táibo, hóde yiáne buzar de nomazor halotor mazé ódde óile yián mana de yián hás gorí buza. Kintu ére zeggwá niki lame talil aiccé, ére zekkán niki illot aiccé, e illot yiáne Musolman ókkolore toklid on zekkán iye asé, yián dara endilla mana de yián aró foriskar gorí buzá zar. Tóile mosóidor dewalor mazé, am halotor mazé, ze honó obostát, sef felon yián mana de yián tokada gorér, íba nomazot no óile foijjonto. Tóile ki buzá zar? Hádisot du, nomazor halotor mazé ódde óile, bicí endilla ki bálla buli guná óibo, am bafe, ar hás gorí keblamukí ze dewal ókkol niki asé, inor mazé, yó uggwá, mosóidor bútore zodi endilla mosóidor dewal zodi ódde óile, hás gorí yián endilla aró bicí soran, endilla íballa mana de yián buzá zar. Tóile ehón ere mana mazé zaiyóre, kessú endilla tofta bec kom bec kom asé. Dairek keblamukí óiyore, nomazor obostát zodi ódde óile yián bilkúl mana. Ar keblamukí endilla óiyore nomazor obostát no ódde óile yiáno tóile ki mana. Ar ekkán hotá óilde, nomazor baire ar mosóidor baire zodi ódde óile, keblamukí óiyore, yó uggwá iye sef ki félai faribó náki no faribó? Tóile yiánor sombonde alem ókkolor dormiyan mazé ektelaf. Baze fukaha keram ókkole yiánore ruksot diyé de asé. Hé, ar zekkán niki córiyotor mazé, hádisor mazé endilla mana aiccé de asé, hoóde yián nomazor halotor sáñte tará mukayyad goijjé. Kintu ar baze ki hoóde ki, hoóde yián bilkúl mana. Ói nomazor baire ódde óile, mosóidor baire ódde óile yó, hoóde fossím mikká sef felon yián, ítara am halotor uore endilla nozor goríyore, hádisor mazé aiccé de yiánore am bafe dóriyore tará yián mana korar diyé. Tóile endilla mana de ere bútottu Hazrot Abu Dawud rahimahullah endilla hádis uggwá rewayat goijjé de, zibar Ibne Huzaima rewayat goijjé, Ibne Hibban rewayat goijjé, Hazrot Huzaifa radiyallahu anhu ttu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam endilla formaiyé de, "من تفل تجاه القبلة جاء يوم القيامة تفله بين عينيه"، وصححه الألباني. Hoóde ze honó kiyé kebla uzu íba iye sef félaiye, íba kiyamotor din aibó de yián, íbar sef ín íbar duní sokor samne ói táibo. Hádis uggwá Imam Albani rahimahullah sóhi gora diyé. Ar sáhaba keramor de tabiin ókkolor bútottu ek jamaat ottu yiáno aiccé de ki, den saidottu sef felon foijjonto tará yiánottú endilla ki basi táito. Hazrot Hafiz Ibne Hajar Asqalani rahimahullah, Fathul Bari 1 nombor jilid 510 nombor fistar mazé formaiyé de, hoóde Allama Nawawi rahimahullah, hoóde yián de asé yakinor sáñte endilla tañí formaiyé de, hoóde fottí halotor mazé fossím mikká sef felon yián mana, tuñí nomazor bútore óileyo, nomazor baire óileyo, mosóidor mazé óileyo, mosóidor baire óileyo. Baki Imam Malik alaihi rahmat yián nokol asé de ki, hoóde nomazor zodi endilla baire ódde óile, hoóde fossím mikká endilla sef felon hoóde yián haroj no, en hoiyé de eno asé. Ar ziyán niki den saidottu endilla sef felon mana de yiánor sombonde Hazrot Abdur Razzak ar oinno niki Hazrot Ibne Masud radiyallahu anhu ttu endilla rewayat ainné de, tañí den saidottu sef felon manare mokruh mone goitto, nomazot no óile foijjonto. Endilla Muaz ibne Jabal radiyallahu anhu ttu endilla nokol asé de ki, hoóde añí zeéñtte óito loiyóre musolman óiyi, ettó óito loiyóre hoóde añí den saide hoóde sef félai de en nái. Hazrot Umar ibne Abdul Aziz alaihi rahmat ye nizor fuare endilla mutlakon mana goijjé de asé, den saide endilla sef felonottu. Baki nomazor halotor mazé ziyán niki endilla hás goijjé de asé, tóile yián hádisor mazé aiccé de ki, "فإن عن يمينه ملكا", kiyólla musollir den saidottu endilla fírista asé hotálla. Tóile hádisot yián endilla ki forman ódde ki, den saide felon zekkán niki asé, sáhaba keram ókkole de tabiin ókkole endilla ki amolottu buzá de ki, den saide foijjonto endilla no felon yián óilde ki, yián tarár amol aiccé. Ar keblar uzu zekkán niki, endilla fela zekkán niki asé, tóile yián nomazor halotor sáñte endilla ki moksus de yián endilla hás gorí buzá za. Ar nomazor zodi endilla baire ódde óile zoddur sombob óddur fossím mikká sef no felon yián óilde ki afzol edde oula. Ar sáhaba keram ókkole de endilla tabiin ókkolor amol asé hísabe den saide foijjonto endilla sef felon endilla ki basi tákon yián óilde afzol. Kiyólla manúic hoóde ine nizor den hoóde yiánore forisoy gorí fare bála mote, tóile ei hísabe den saidottu endilla no félaiyoré, keblar uzu endilla ki no félaibo, den saide foijjonto endilla ki no félaibo. Tóile e hádisor dara yián forman ódde ki, zoddur fare óddur yó uggwá iye nomazor baire óile foijjonto den saide yó endilla ki no felon íba endilla betar óibo, fossím mikká yó uggwá endilla no felon yián aró beci endilla ki óibo, betar óibo. Ar nomazor halotot ódde óile yó uggwá nofol ók, foroz ók, mosjidor mazé ók, endilla gair mosjidor mazé ók, ze honó halotor mazé íba zodi nomazor obostát zodi ódde óile, tóile yó uggwá fossím mikká bilkúl endilla ki no félaibo. Baki nomazor zodi endilla ki baire zodi ódde óile, yián mazé alem ókkole de tomar ektelaf óiye, tóile ere kessú endilla suhulot asé, tóile zoddur fare óddur yó uggwá bam mikká félai bála óile cesta goribo, nomazor baire ódde óile yó, hé, ar zodi endilla sombob zodi no ói bam saide endilla félaibar, tóile den saide félai óile bála endilla osubida no óibo. Tóile óddur loiyóre añár báiyor sualor juwab asé buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.